Hasteo kurangni bagwi belai kheno khatung khaja anglaijak koktoma kahamni bagwi thangui man sinai pathak yaweino agulini simi Hyderabad mohaino belai kheno koktoma kaham nokjakha sengsawi rojakha phyawi rojakha kokti sal 23 eba 23 September salmario agulini simi Hyderabad thangmanai jat kaisa birkhong Indigo ni saitok mungbai Indigo ni bekhakti o saitok mungno nokjakha saimanjakha khorok ra jotawoi 183 jon asogui mannai jat mohai birkhong no khulagui rojakha kokti salni simi tebi kokmani bisinti saimanjakha hathi barsao salbreino hangjaknai Hyderabad wo abo kokti sal tangsal srangsal tei phasal eba Sunday Monday Wednesday tei Friday ashalo laisoi mannai kebo jaga bathagya wei khaiwino Hyderabad o thangi mannai tei Hyderabad ni agulio phai mannai mohaino kokma kahamni bagwino belaino khasranglai ja khatong khaja anglai ja sengrona phunogui tangmani abo ongkha 23 salmari September talni kokti sallo mono phiawgui rojakmani Indigo ni angei chaitokmani bisingtoi belaino khatong khaja nokjakha haste ganangei simiya barha kotor ganangei tamni hinba bebak bororokno ayangni uyani ayang thangmani bagui Bureau Report I News